Sa ibong kanamatean ng mga pag-uuran, ginatos na kahoy ang matrayumpong naitanom sa tree planting activity kan mga broadcaster sa Albay na pigibo sa barangay San Francisco, Legazpi City kaining Sabado. Kapwa broadcaster sa pag-andurog project tanom ang naging tema kan aktibidad. Para kay Kagawa Demetrio Tario, dakulang bagay na napilian sa indang barangay para sa nasambit na proyekto. Bagay na makakatabang ng gadaa sa pigbubusol nitang reforestation program sa indang barangay. Nakulang kong pasalamat sa KBP dahil sinda po, maski po puro paano, ginibo nindaan gabos nindang makakaya para makapag-organize kan tree planting sa digi sa Samuya. Aktibo man na nakisumaro sa aktibidad ang mga uniform personnel hali sa maniba-ibang ahensya kan gobyerno. Arog na Second Lieutenant Felicissimo Jose Miliado kan Philippine Air Force na inumaw asin pagrekognisar ang espersos kan kapisanan ng mga broadcaster sa probinsya sa pagpangataman sa kapalibutan. Gagala kami na mapasama sa ganitong aktibidad, lalo na nirepresent namin ng Philippine Air Force dito sa Bicol Region. Lahat naman kami dito willing lagi na sumama sa mga ganitong klaseng mga activities para makatulong sa bayan tsaka syempre sa ating kalikasan. Antes na makaabot sa planting area, halos kabangang oras man ang pigbaklay kan mga partisipante. Daiman inindakan mga partisipante ang malaboy na agihan. We have to take care of our Mother Earth because isa lang ito. We only have one Mother Earth and each and every one of us has the responsibility and accountability to take care of it. So we appreciate KBP for having this event. Sigun sa pamayukan KBP Albay na si Reynard Sevillano, nasa 120 katao ang nagpartisipar sa aktibidad kung sa insang gatos na nara seedlings at insang gatos na sambawan seedlings ang naitanom. Naging posible man ang tree planting activity sa suportakan DNR Provincial Environment and Natural Resources Office Albay. Actually, angon yan baga ang natural phenomenon is changing. So due to climate change, due to global warming, so in a little way ini pong tree planting kumbaga saro ini sa paagi para po makapag-contribute kita and a way na pagpapahiling po na pag-ataman sa satuyang kapalibutan, and also as I mentioned to combat the global warming and climate change. Apara sa paghato din mga Pasko asin makabuluhan ng mga barata, asigurasyon kan KBP Albay na padagosan grupo na madaranin magayon na ambag sa kapalibutan asin sa komunidad. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.